Ih, orèng mon terro rammè tarawiyan sè dhâddhi duwâ' pèra'. Nomer sèttong, imamma siap buru. Mon ta' siap ngèbâ buru, la, ta' kèra bâdâ rèng makmum, jâ'. Sè nomer duwâ', bilâ bâdâ du'umah. Iyâ, ta' sala. Orèng adu'um ka rèng atarawi ro ta' sala. Sè sala, yâ, sè ta' ngarep-ngarep du'uman, rèya. Sè bâdâ è pèngghirra masjid, tèkèr ta' mèlo kennengngan. Wè, jhârâng sè bâdâ è pèngghirra masjid ghi' ta' ngampar sajâdâ bâlâkang, sè bâdâ è jhâuna la ju'-toju'. Marè asar atarawi, yâ. Atarawi apa, Bu? Marè asar. Mara ra kèr-pèkkèr polè. Ghulâ èberri' tolèsan, "Tidak ada pembagian zakat." Orèng sè berhak narèma zakat, orèng sè mèskèn. Ma' montar konjhângan, ghellângnga ghulâ nga'rè-nga'rè. Bilâ bâdâ pembagian zakat, apokpak kèya neng è adâ'. Empèyan nèka mèskèn apa soghi? Ta' sala orèng aparèng du'uman, ora. Marè Jum'atan, bâdâ Jum'at berkah, ya. Iki kan kadhâng sabâgiyân masjid. Tapè kadhâng dhâddhi musibah ka orèng sè ta' patè niyat Jum'at. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arowa ta' nangalè jâ' jârowa. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sadhâjâ para alim, sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para tokoh-tokoh aghâma, langkong-langkong sadhâjâ pengurus takmir masjid, napa, Pak? Husnul Khatimah. Sadhâjâ remaja Masjid Husnul Khatimah. Sadhâjâ para pengurus-pengurus NU dhâri MWC, ranting, sareng sadhâjâ banom-banom NU, tan-tarètan muslimat, fatayat, Ansor, Banser, sareng sadhâjâ kepengurusan NU secara struktural. Sadhâjâna abdhina bângèt amolja'aghi. Sadhâjâ para tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, atau yang mewakili, sareng sadhâjâ para tokoh-tokoh dhisa dhâri Kalèbun, asareng sadhâjâ sè abhânto pamarènta'an Dhisa Karangbuddhi. Sadhâjâna abdhina bângèt amolja'aghi. Sadhâjâ tan-tarètan ca-kanca panitia sè ampon berusaha menyukseskan acara malem samangkèn, jhughân dâ' sadhâjâ simpatisan sè ngèrèng nyombhâng saè tenaga, materi, sareng laèn-laènèpon mandhâr-mandhâr èbâlessa kalabân bâbâles sè rajâ bân Ghustè Allah. Sè nyombhâng. Sè ta' nyombhâng makè ngoca' amin, ta' mèlo jâ. Sadhâjâ para tan-tarètan, ah, kepala kelopaan lah. Sadhâjâ ca-kanca jam'iyah Majelis Salawat, jhughân Akhil Karim Ustadz Abdul Jalil, sè maos Al-Qur'an ghellâ', jhughân sadhâjâ tan-tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at, sadhâjâ malar mandhâr sami-sami kèngèng sapora dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân mandhâr padâ kèngèng syafa'at dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ongghuna ujian panèka bânnè pèra' sakè', bârâs ujian kèya. Sè èkoca' ujian bânnè pèra' laèp bân mèskèn. Sè palèng rajâ ujian panèka orèng soghi. Sè èkoca' ujian panèka bânnè namong parkara sè masalekko bân maberrâ'. Jembhâr panèka ujian jhughân. Ca'èpon pasèra? Ca'èpon Allah. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Orèng odi' lakar èuji kalabân dhâduwâ'. Nomer sèttong kalabân sè ta' masenneng, nomer duwâ' èuji kalabân sè masenneng. Arapa ma' sè ta' masenneng èsebbhut kaadâ'? Karna sè bânnya' lulus manabi èuji kalabân sè ta' senneng. Èuji kalabân sakè', enga' ka Allah. Tojjhuna ujian sèttong, ma'lè enga' ka Allah. Orèng bilâ èuji kalabân parkara sè maberrâ', rata-ratana enga' ka Allah. È ka'emma bâdâ orèng neng arèsan nangès. Adâ'. Kèng mon ta' dhuli ngennèng nangès, bânnya'. Kadhâng orèng sè khusyu'a asholat ngantos cècèlan korang 2 arè. Kaulâ bân ajunan jhâ' pakalèro mèkkèr. Sadhâjâ sè dâpa' ka abâ' panèka ujian. Sè bânnya' ta' lulus manabi èuji kalabân parkara sè masenneng. Manabi èuji kalabân parkara sè maberrâ', rata-ratana enga' ka Allah. Dhâddhi, manabi kaulâ bân ajunan pa-arapan èuji kalabân ujian sè maberrâ' ka pèkkèr, ghânèka ujian sè dhâmmang. Nabi Yusuf èkabâji'i tarètanna. Dhâddhi, mon sampèyan èkairi'i bân èkapeggelli tatangghâ, normal. Poko' bânnè sampèyan sè iri bân peggellân ka tatangghâ. Dinah pèra' abâ' èsalaè orèng, sè pentèng abâ' ta' la-nyala ka. Bhâghus, iyâ, arèya sè bhâghus sè èkabâlâ. Kaulâ bân sampèyan panèka jhung bhâghusân, jhâ' jhung angkowan. Orèng angko bellun tanto abâ'na molja mongghu dâ' ka Ghustè Allah. Nèka rè-lèrè, pong-pong ghi' bâri'. Jhâ' ghâllu nya'-bânnya' aghâjâ'. Mon pon dhâggi' mamolan bâk mèrèng, abâsan, ayo abhânta laèn pas. Bâdâ orèng maso' sowarghâ karna ghârâ-ghârâ andi' panyakèt. Hadis sahih. Bâdâ orèng binè' nyabis ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abâlâ andi' panyakèt. "Kanjeng Nabi, inni usra, kaulâ andi' panyakèt epilepsi." Ca'na orèng Dârâ Mista epilepsi. Ca'na orèng Karang Budhi jhâ-majâmân. Ayan rowa. Kaulâ ècapo' panyakèt ajân, Kanjeng Nabi. Wa inni atakassyaf, bân manabi kaulâ dâteng panyakèt ajân panèka kaulâ kap-tasèngkap, Rasulullah. Anèka rèng lambâ', parappa'na sakè' ghi' enga' jhâ' abâ'na kap-tasèngkap. Orèng mangkèn ras-bârâs rè jhât pas èkap-sèngkap dhibi'. Bâ'na, Bu, èsoro aroko' asalebbâr bhâi ta' nèng pella. Kaulâ andi' panyakèt ajân, Rasulullah. Manabi dâteng panyakèt, dhân kaulâ takèr kap-tasèngkap. Du'aaghi mandhâr-mandhâr kaulâ èparèngana bârâs, Rasulullah. Dhâbuna Kanjeng Nabi sanèka, "In syi'ti sabarti falakil jannah." Bâ'na mon siap sabbhâr, bâ'na èjhâmin maso' sowarghâ bân Allah. Bebas dhâri naraka bâ'na. "In syi'ti sabarti," bâ'na mon kenceng, bâ'na siap kaangghuy sabbhâr, maka bâ'na èjhâmin maso' sowarghâ bân Allah. "Wa in syi'ti da'autullaha," ya mon ta' siap sabbhâr bâ'na, ayo ko' adu'a ka Ghustè Allah, moghâ-moghâ bâ'na èparèngana bârâs. Bârâmma jâwâbbhâ bâbinè' panèka? "Bhunten, Rasulullah, dhigghâl ta' osa du'aaghi bârâs kaulâ. Poko' andi' jaminan sowarghâ ta' ollè." Iyâ, bâ'na mon sabbhâr ngadhebbhi panyakèdhâ bâ'na jârèya, bâ'na èjhâmin sowarghâ bân Allah. Sabâb sabbhâr narèma sakè'. Mèlana jhâ' lako acarèta'an panyakèt. Èra' polana tonju' tanèng telko' padâna rèya, la èkacarèta ka molodhân. Èkabâlâ ka kancana, "Yâ, Lè', tang andi'. Arè la samènggu rèya. Arè ta' kennèng paterros ka bâbâ jâ, ghân dinna' pèra'." Arapa'a? Ma' tadâ' lako. Jhâ' rèng tanangnga èpabârâs 40 taon ta' lo-nyèlo sakalè, ta' toman èkacarèta ka orèng. Yâ, pèra' polana duwâ arè. Ta' nèng merghem nga' rèya. Carètana takèr dâpa' ka Darusan takèr. Èkacarèta rè ollè apa? Kaulâ bân sampèyan mon pon èparèngè sakè' bân, padâ bân ghi' bhuru, kaulâ kan toju' kaadâ'. Sè laèn ghi' ta' toju', masana kèya kaulâ toju' kaadâ'. Anapa polè? Tengnga tarendhep. Ètèmbhâng pèra' komat polè, kaulâ toju' kaadâ'. Kaulâ acarèta panèka sambi nyo'ona sapora, kaulâ toju' kaadâ' ghellâ'. Kaulâ bân ajunan, kaulâ sadar bahwa bârâmma abâ' carana ngosot dhusa. Atahajjud, ta' bhâjheng atahajjud. Istighfar, ta' lebur maca istighfar. Aduha, ta' lebur aduha. Solat la ta' khusyuk. Pasa la car-kalacèr. Ngajhi ta' toman ngajhi. Iyâ arèya pola carana Allah ta' la-bâlâ ngosoda tang dhusa. Èpaghâdhep tengnga apa? Ghâdhep. Adâ', makè omor 35 taon, bungko' ècapo'a ghâdhep. Allah kadhâng dhâri bellas bân nèserra ta' la-bâlâ èparèngè panyakèt pas nèngghâ. Mèlana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma yazalul bala'u bil mu'min wal mu'minah." Orèng mukmin ta' kèra nyèngla dhâri ujian, pastè bâdâ. Fi nafsihi, kadhâng tèbâ ka abâ'na. Wa waladihi, kadhâng tèbâ ka ana'na. Wa malihi, kadhâng tèbâ ka dhunnyana. Tojjhuna tadâ' polè, ta' èla-bâlâ bân Allah pas èkosot dhusana ghârâ-ghârâ sabbhâr ngadhebbhi ujian. Ghu'-lagghu' orèng sè lebur asadhâka ètèmbhâng. Tèmbhâng! Orèng sè lebur ibâdâ atahajjud bân apasa ètèmbhâng. Tèmbhâng! Kèng bâdâ sèttong orèng ta' osa tèmbhâng. Ta' osa mon jârèya. Engko' todus nèmbhângnga amalla orèng jârèya. Pasèra panèka? Ta' osa tèmbhâng, ta' osa bârâmma, ta' osa. Langsung ka sowarghâ. Pasèra panèka? Orèng sè manabi èparèngè ujian bân Ghustè Allah, aromasa. Jhâ' arèya jhât katantowanna Allah, engko' kodhu nyarè cara sè pagghuna bhâghus panyangka ka Ghustè Allah. Adâ' ta' ètèmbhâng. Orèng neng è akhèrat paghi' iri ka kabbhi. Ya Allah, jhâ' sakènga, Ghustè. Kaulâ onèng, jhâ' sakènga kaulâ onèng ghânjhârânna orèng sabbhâr ècapo' musibah padâ bân panèka, Pangèran. Kaulâ ridha palambâ' ghi' odi', dhâri koncon cèthak ka koncon obu', kerra' kakabbhi. Kaulâ ridha, kaulâ siap sabbhâr. Jhâ' sakènga onèng ghânjhârânna sabbhâr padâna panèka. Paghi' bilâ matè. Kèng mon ghi' odi' tadâ' orèng kenceng ècapo' musibah. Adâ'. Ma' takerrè kerra' dhâri koncon cèthak ka koncon jhâ' rèng korèngen bhâi la ta' nyaman. Ècapo' panè'. Adâ'. Jhâ' dâ' remma bhâi. Jhâ' rèng lo-nyèlo. Kèra lo-nyèlo ghârdhung, lo-nyèlo apa, la adâ' la. Orèng ta' ka Jum'at mangkèn ta' osa rèng stroke, Pak. Pokok la gres-gres, la ta' mangkat jhâ' la. Adâ', ta' osa ngantos ojhân, ghân rendheng rowa. Ojhân rèya, ta' kèra Jum'at jhâ' la. Apa jam, Pak? Iyâ. Orèng odi' bân rèng matè lakar laèn pèkkèranna. Orèng odi' mangghâna sakakabbhiyânna dhunnya sè bâdâ è lowar èpapolonga èpakadâlemma. Kèng orèng aghâ' matè kasta, ma' dhunnya dhin abâ' ta' èpakalowar kakabbhi, ma' ghi' èpabâdâ karèna. Laèn rèng odi' bân rèng matè. Ma' entar orèng matè, orèng sakè' bilâ laèn. Aro la parappa'na ghentang è roma sakè', èsono'i sellang ka èlongnga. Pas tanya'aghi, ghâghâ. Bhâkona bâdâ napa rowa? Nyaot kèra, ta' kèra jhâ' la. Mala pegghel, rè. Ètemmo jhâ' orèng la asongot ngangghuy oksigen, ètanya'aghi bhâko, jhâ'. Laèn. Ta' osa taker matè, jhâ'. Orèng ècapo' banjir, wa. Parappa'na ta' sellem, "Tolong, tolong," tarèt. Mènta Pajero apa Innova, bân? Adâ' la. Ma' polè taker orèng matè. Orèng matè panèka bhâkal kasta kakabbhi. Sè bhâghus kasta, sè jhubâ' kasta. Sè bhâghus bhâkal kasta, apa polè sè jhubâ'? Ya Allah, can sè bhâghus. Sè bhâghus. Jhâ' sakènga onèng, Pangèran, ghânjhârânna solat tarawih bânnya'an padâ bân panèka. Ma' pèra' 10 salam tarawihan lambâ' mataè padâ 72, Ghustè. Paghi' bilâ matè. Mon ghi' odi' ma' 72, 10 salam la pès-kèpèssaghi sala. Adâ', sajân sè ngimami pas teppa' ka sè seppo. Bismillahir, adâ' ta' kèra bâdâ sè amakmum rèya. Ih, orèng mon terro rammèya tarawihan sè dhâddhi duwâ' pèra'. Nomer sèttong, imamma siap buru. Mon ta' siap ngèbâ buru, la, ta' kèra bâdâ rèng amakmum, jhâ'. Sè nomer duwâ', bilâ bâdâ du'umma. Iyâ, ta' sala. Orèng adu'um ka rèng atarawih ro ta' sala. Sè sala, yâ, sè ta' ngarep-ngarep du'uman, yâ. Sè bâdâ è pèngghirra masjid taker ta' mèlo kennengngan. Wè, jhârâng sè bâdâ è pèngghirra masjid ghi' ta' ngampar sajâdâ bâlâkang, sè bâdâ è jhâuna la ju'-toju'. Marè asar atarawih, yâ. Atarawih apa, Bu? Marè asar. Mara ra kèr-pèkkèr polè. Ghulâ èberri' tolèsan, "Tidak ada pembagian zakat." Eh, orèng sè berhak narèma zakat, orèng sè mèskèn. Ma' mon tar konjhângan ghellângnga ghulâ nga'rè-nga'rè. Bilâ bâdâ pembagian zakat, apokpak kèya neng è adâ'. Empèyan nèka mèskèn apa soghi? Ta' sala orèng aparèng du'uman, ora. Marè Jum'atan, bâdâ Jum'at berkah, yâ. Iki kan kadhâng sabâgiyân masjid. Tapè kadhâng dhâddhi musibah ka orèng sè jhâ' ta' patè niyat Jum'at. Aro assalamualaikum ta' du kalè, jhâ' sakalèyan, mèra. "Assalamualaikum warahmatullah." Terros langsung. Tako' ta' mèlo bundu'â. Iyâ. Orèng sè abhâjâng bhâkal kasta bâgi, "Ya Allah, jhâ' sakènga èpangghi, Pangèran. Abhâjâng sobbhu panèka ghânjhârânna padâ bân panèka. Ma' pèra' èberri' du raka'at bhâjâng sobbhu, ma' ta' èpadâpa' bâllung raka'at." Paghi' bilâ matè. Mon ghi' odi' sajân la du raka'at, ètogellâ bhâi ta' nèng bellâ. Para, para, para. Kèng sanèka, Bu. Kaulâ ngoca'an, Bang. Kaulâ optimis, sadhâjâ sè hadir panèka maso' sowarghâ kabbhi. Èngghi, terros sanèka. Ma'lè kaulâ bân ajunan andi' prasangka bhâghus ka Ghustè Allah. Orèng kafir, orèng non-muslim, molaè lahir ta' toman abhâjâng, ta' toman apasa, ta' toman ini, ta' toman itu, ta' begini, ta' begitu. Ngaghâ omor 80 taon ghi' bhuru maso' Islam. Maca la ilaha illallah sakalèyan. Asyhadu an la ilaha illallah. 80 taon non-muslim. Gara-gara maca syahadat sakalèyan, maca la ilaha illallah sakalèyan, yughfar lahu ma qad salaf. Kakabbhi dhusana sè 80 taon èsapora bân Allah. Mamola dâri nol. Anèka orèng non-muslim maca la ilaha illallah sakalèyan. Napa polè padâna kaulâ bân sampèyan sè jhât abhâjâng, makè bâk car-kalacèr bhâjâng. Napa polè padâna kaulâ bân sampèyan sè jhât lebur asholawat. Èngghi. Haqqul yakin, orèng mukmin, orèng muslim, pastè maso' sowarghâ kabbhi. Pastè. Sampè' sahabat mator, "Wa in zana, opama toman azina, Rasulullah." "Wa in zana, iyâ makè toman azina." "Wa in saraqa, opama toman dhâddhi malèng, Rasulullah." "Wa in saraqa, makè toman dhâddhi malèng, pastè maso' ka sowarghâ." "Opama toman korupsi, iyâ makè korupsi." Pokok jhâ' nya'-bânnya'. Can kaulâ nèka. Opama toman azina, iyâ makè azina. Wa in saraqa, toman dhâddhi malèng, iyâ makè toman dhâddhi malèng. Sampè' Abi Dzar panèka pagghun maksa, "Ih, masa Rasulullah? Iyâ makè bâ'na ta' kenceng, makè bâ'na ta' rida, Abu Dzar, pagghun bân Allah èpamaso' ka sowarghâ." Orèng bilâ jhât apangèran ongghu ka Allah, pastè maso' ka sowarghâ. Ya, urusan bâdâ sè langsung, bâdâ sè nyèpper ka naraka, ya rèya parkara laèn rèya. Ayo kabâk-rembâk. Bâdâ sè langsung, bâdâ sè nyèpper ghâllu ka naraka. Nang-kennang, orèng bilâ nyèpper ka naraka, ta' nèka nyèpper pèra' enten ta' abit. Orèng bilâ kadhung nyèpper ka naraka palèng sakejjhâ' 80 hukubah, sèttong hukubah 80 taon. Ya adu ta' adu pagghun sajârèya. 80 kalè 80, 6400 taon. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan ta' nyèpper ka naraka. Pasèra orèng sè nyèpper ka naraka? Sè ta' endâ' ka sowarghâ. "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sakakabbhiyânna tang ommat pastè maso' ka sowarghâ, can Kanjeng Nabi. "Illa man aba," kajhâbhâ sè ta' endâ'. Qalu, "Wa man ya'ba?" Sèra sè ta' endâ' maso' ka sowarghâ, Rasulullah? Tengngènè, "Man ata'ani dakhalal jannah." Orèng bilâ toro' oca' ka atorra sèngko', jârèya berarti endâ' ka sowarghâ. Kaulâ bân ajunan haqqul yakin toro' oca'. Makè ta' ngartè, abhâjâng pagghun. Sampèyan kan bân kaulâ padâ ta' ngartèna, orèng abhâjâng rè maca apa kan padâ ta' taona. Pèra' ollè amo'-kemo'. "Inna sholati wa nusuki," aro ta' èkalagu, ta' apal jâ. "Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ngartè, maca napa sampèyan? Ngartè? Jâ. Kèng la pagghun abhâjâng. Anèka kan berarti kaulâ bân sampèyan bân Allah èpaksa maso' ka sowarghâ. Abâ' molaè odi' sampè' samangkèn, abhâjâng ta' toman nyèngkè' pèkkèran. Lèng-ngalèlèng kèng pagghun abhâjâng. Anèka berarti kaulâ bân ajunan nèka nèserrè bân Allah. Kaulâ bân ajunan rè kan ta' adâ'. Molaè Allahu Akbar sampè' Assalamualaikum. Sabâi dâ' sè ngartè adâ'. Adâ'. Kèng pagghun abâjâ. Kan Rabbighfirli ta' dhuli marè, jâ. Rabbighfirli wahdini wajburni warfa'ni warzuqni wahdini, kan kadâ' ka budi. Isi rèng padâ ta' ngartèna. Ta' apal polè. Mon qunut, ta' osa sa'-kassa', jâ. 80% ta' apal, jâ. Ta' apal, jâ. Laèn dhâbârâ, "Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman hadait, wa tawallani fiman hadait." Iyâ apal kabbhi, mon. Tapè pagghun, coba, coba, mara, mara, mara. Kaulâ bân sampèyan molaè abhâjâng sampè' mangkèn, kan ta' toman ghâgghâr napa dâri attas langngè'. Sampèyan opama alako, Pa', sabulân ta' èbâjâr, pagghuna alako? Ambu. Mola jelas ta' èbâjâr. Sabulân bhâi alako tadâ' rèng majâr. Ambu, sampèyan. Sanapa taon sampèyan abhâjâng? Toman bâdâ ghâgghâr napa? Ma' pagghun abhâjâng? Mara bârâmma? Bâdâ sè kobâsa, can. Bilâ tatemmo bân sè kobâsa, bân? Enjâ', mara les-jelas rèya. Mara sapa sè nyaot rèya? Ngoddi, sampèyan. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pas songka' è bâbâna sajâdâ, mè' ta' kantha bâdâ 5.000. Dâ'. Tapè pagghun tako' sè ta' abhâjângnga. Pagghun èjâ-kajâ sè abhâjângnga. Anèka tandhâ jâ' kaulâ bân ajunan panèka ongghu-ongghu rèng-orèng sè èpaksa maso' ka sowarghâ bân Allah. Lebbi bhâghus terpaksa maso' ka sowarghâ èbhândhing ridha bân èhlas maso' ka naraka. Kèr-pèkkèr, yâ, arè para' malem arè la. Lebbi bhâghus terpaksa bân èpaksa maso' ka sowarghâ daripada ridha bân narèma maso' naraka. La, padâ bân orèng soghi bân orèng laèp. Orèng asadâka makè aleman pagghun lebbi bhâghus èbhândhing bân orèng cerrè' makè èhlas. Dina sè ngartè, iyâ aghellâ', sè ta' ngartè dina. Iyâ jhâ' ro-noro aghellâ' mon ta' ngartè, iyâ. Orèng asadâka makè aleman pagghun lebbi bhâghus èbhândhing orèng sè cerrè' makè èhlas. Makè èhlas mon cerrè' apa? Kaulâ bân ajunan pas torè ghi'-ghighi'. Kadhâng bâdâ orèng katarèma ka Allah polana sabbhârrâ. Bâdâ. Kadhâng bâdâ sè maso' ka sowarghâ lantaran sadâkana. Bâdâ. Bâdâ sè maso' ka sowarghâ lantaran ibâdâna, bhâjângnga. Bâdâ. Bâdâ sè maso' ka sowarghâ lantaran pasana. Bâdâ. Bâdâ orèng maso' sowarghâ lantaran abhâktè ka lakèna. Bâdâ. Bâdâ orèng lakè' ghâmpang maso' ka sowarghâ lantaran sabbhâr lako èghighiri binèna. Bânnya'. Khusus kalakè'an sè lako èghighiri bân binèna, malaèkat nèka tengngen ka sampèyan pon, Pak. Ta' patè bânnya' parèksaan lagghuna sè dumalem. Agak lalèbât mulai, "Eh, eh, eh," can malaèkat. "Lo, lo, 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 mara parèksaan ghâllu dâ' enna'." Atolè sampèyan, can malaèkat. "Oh, bâ'en bâdâ." "Iyâ, iyâ, terros, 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 terros." Can kancana, "Bâh, ta' osa parèksa." "Yâ, ta' osa, jâ'. Aro jâ' lè parèksa binèna molè ollè. Molè abinè jâ', Pa'. Èhèsab malolo bân binèna. Soson rokon è dimma èsabâ'. Ajhâlân dimma ètanya'aghi, ta' mangkat, èsoro mangkat, ta' dhuli dâteng, ètelpon, ta' dhuli." Paghi' satèya ètanya'aghi polè, la, ta' osa. Bâdâ orèng maso' ka sowarghâ kèng karna lantaran adhâghâng jujur. Halo? Bâdâ orèng maso' sowarghâ lantaran adhâghâng, bânnè polana tahajjud, dâ. Rasulullah takèr nyebbhut, "At-tajirus shaduq." Orèng adhâghâng sè jujur. Rasulullah ta' nyebbhut tahajjud, Rasulullah ta' nyebbhut duha. Orèng adhâghâng sè jujur bisa maso' ka sowarghâ lantaran adhâghângnga. Mayu' tan-tarètan sè adhâghâng, jhâ' malolo pèkkèr sè ngaollè hasèl. Pèkkèr bârâmma carana adhâghâng sè dhâddhi lantaran ollè sowarghâ. Jhâ' malolo hasèl sè pèkkèr, iyâ mon bisa sè hasèl. Orèng adhâghâng jhâ' nyarè hasèl. Orèng jujur bânnè rogi. Paollè ka hasèl. Paollè ka hasèl. Poko' carana ngaollè hasèl kalabân cara sè teppa'. Bârâmpa HP, Lè'? 10 jiyâ. Mon nemmè' ta' ollè 6.000. Billahi, tangghâ'na ghân 8.000. Billahi. Padahal tangghâ'na 4.000. Paghenna' bân billahi. Tamaso' rèng-orèng paghi' sè ta' èadhebbhi bân Allah. Makè mènta sapora, ta' èsapora bân Allah. Makè abâ'na mènta tolong, Allah ta' èdhep ka orèng panèka. Pasèra panèka? Malarès dhâghângan ngangghuy sompa sè lècèk. Billahi, billahi, billahi. Wah. Sabhâligghâ bâdâ orèng sè jujur. Kèyaè-kèyaè, jhâ' nopolana kèyaè pas ta' alako. Peler tasbina. Dhâbuna Kè Maimun Zubair, "Tang santrè kakabbhi, bân mon ètakdir dhâddhi ghuru paghi', jhâ' ghâbây kalakowan, yâ, ghuruna. Ausaha polè, abisnis sampingan polè, ma'lè ta' rep-ngarep dhâri orèng malolo." Kaulâ ausaha kè nemmen, apa nyamana, ro? Ngobu ajâm, marè matè kakabbhi coko' panyakèt. Iyâ, jhâ' dhâggi' polana kèyaè usaha pas-pas sè sukses. Enjâ'. Kaulâ pangara mènta du'a panglarès ka sampèyan. La, jhâ' ka compo', dhin kaulâ padâ ta' larès kèya. Iyâ, mon kèng larès bânnè polana kaulâ. Marè dhâri ajâm aobâ ka ètèt, can dhâghâng, jhâ' ngobu ajâm, dâ, ghi. Ajâm nèka bânnya' panyakèt. Napa sè tadâ' panyakèt? Ètèk. Aobâ ka ètèk, marè. Lakar ta' ècoko' panyakèt, kèng ècoko' dhâghângnga. Iyâ, polè. Nèka maso' nèka mon kabbhi nèka sè sakandhâng nèka. Nèka maso' kabbhi nèka pon. Jhâ' juwâl ka orèng, nèka jadi bân kaulâ nèka. Ngoca' jadi bânnè èkonè' ghi' karè samènggu sè èkonè'na. Bârâmpa abin pakan mon dâpa' 100 bigghi' rowa. Kan tekkor kè, arè lopot can ghulâ pèkkèr. Ambu, ngallè ka mano', marè ngobu mano' èkakan tèkos, ghemmet padâ sakalè. Paya. Padâ jhâ' rèng padâ mènta ka Ghustè Allah. Terros sambi usaha, iyâ pas terros sambi bâdâ rèng ngonjhâng, terros sambi. Karna pon bânnya' rèng ngonjhâng, la ta' kaèbbhur sè makanna ètèk, iyâ ambu la satèya. Ta' makan. Jhâ' rèng can Allah kakabbhi, kaulâ kan ngoca'an. Kaulâ panèka nyo'on sapora, nyo'on sapora. Padâ nyadhunyan, Pak. Sapa sè ta' nyadhunyan? Kèngèng jhâ' èdhâbuwâghi bân Ghustè Allah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Dhunnya jârèya jhât pèra' bur-lèburân bân po-tèpowan. Sènga', jhâ' kennèng cèpo'-tèpo dhunnya. Sapa sè ta' lebur ka dhunnya? Lebur kakabbhi ka dhunnya. Lebur kakabbhi, arèya sè hadir satèya rèya. Lebur kakabbhi ka dhunnya. Bânnè pèra' sampèyan, kaulâ èngghi kèya. Padâ. Apa polè pas nangalè Soekarno Hatta. Adhu. Jimat bân duwâ' sè palèng mandhi, iyâ Soekarno Hatta satèya. Anapa polana? Padâ mella' kakabbhi mon ka dhunnya. Orèng lakè' pajhubâ'i, alamarra orèng binè' paraddhinè. Ta' osa nya'-bânnya' duwâ', jhâ'. Ta' osa nya'-bânnya' sarat, jâ'. Ta' osa rè-sarèyan dhukon, jâ'. Sèhèr sèttong pèra'. Apa, jâ'? Pèssè. Sampèyan dhâddhiyâ napa mon andi' pèssè, yâ? Pagghun ghân jadi. Jadi ollè andi' pèssè. Pajhubâ'i sè lakè', paraddhinè sè binè'. Pata' endâ'i, pas Soekarno Hatta panyengngir, Pak. Positif ètarèma, yâ. Arowa. Iyâ, wah, dina ma' ampèyan, Pak. Adhukon ka bârâ' ka bun tèmor. Dina ma' lètrè' sè palèng mapan, Pak. Sè la jhubâ' laèp polè. Aduh. Sè la soghâ' ghântheng pottrana kèyaè. Ta' ètarèma bhâreng. Sè la jhubâ' bâceng butaè. Apa, Pak? Padâ-padâna dhunnyana kabbhi, kaulâ ngoca' ka binè, "La, Mi', la èkabâlâ, la èkabâlâ. Ad-dunya hulwatun, dhunnya jârèya manis," dhâbuna Kanjeng Nabi. Sènga' jhâ' jâ-po-tèpo dhunnya, bân. Dhunnya la karè kabhuto, kèng jhâ' ghâbây kabhutowan sè nomer sèttong dhunnya. Orèng bilâ jâ-po ghuleng dhunnya, èlang sè laèn. Kaulâ ngoca' ka binè, "La, ta' ollè nya-dhunnyana. Engko' kaonjhângan dâ' emma bhâi, mon bâdâ rèng asalaman, bâdâ rèng aberri' amplop, iyâ masa pas tadâ'." Kan pagghun bâdâ. Engko' dâ' emma bhâi, mon bâdâ orèng terro asakalangkong ka sèngko', aberri' bârâmpa bhâi, ta' ollè bukka', papolong ghâllu, padâpa' 10 arè, pateggâr ta' ètemmo arèya amplop dâri dimma, arèya sè dâri sapa, arèya sè bâjâ apa, arèya kol bârâmpana, arèya bârâ, papolong kabbhi, sè takerra ta' ètemmo jâ' arèya dâri dimma, arèya dâri sapa, buru bukka'. Anapa polana? Alaè nilai rè, Bu. Alaè nilai rèya. Dhunnya nèka jhât usaha ghâbâyyâghi cara. Laèn pas sè dissa' aberri' saano è dissa'. Mon sè dissa', Bu, arèya. Kaulâ ngoca' ka binè, jâ, bâdâ orèng aparèng? Iyâ, alhamdulillah. Tadâ', iyâ. Iyâ, masa pas tadâ'. Yâ, ongghu. Hak. Kaulâ sè pas ngoca', ta' osa. Pagghun ghâni berri'i, iyâ, Pak. Kèng kaulâ hak ajhârâ, jhâ' sakèng pas serrèng kaulâ, serrèng kaulâ ngèssè pangajiyân, kaloppaè sè asellima panitia. Enjâ' bânnè tadâ', kaloppaè. Kaulâ pon berusaha èpanyèngla dâri pèkkèran, èpanyèngla dâri, tapè pagghun dâteng. Dâteng pagghun, bânnè tadâ', rowa kaloppaè. Bânnè tadâ', pagghun kaloppaè. Ca' pèkkèran rè bânta, tadâ' jârèya, tadâ', pagghun nyongngo'. Enjâ' bânnè tadâ', kaloppaè jârèya pagghun. Ta' bisa, jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan bânnè èsoro mapeggâ' bân dhunnya. Èsoro jhâ' kennèng co-koco dhunnya. Jhâ' kennèng co-koco dhunnya. Tamaso' orèng èco-koco dhunnya, lèbât dâri kabhutowan. Èco-koco sampèyan. Mon pon abâ' lèbât dâri kabhutowan, nyamana èco-koco. Tamaso' panyakèt sè manabi nèngghâ' ka sèttong orèng, malarat sè tatemmo bân jembhâr. Napa panèka? Tulul amal, lanjhâng ngen-angen. Lanjhâng ngen-angen, lanjhâng ngen-angen rè nga' rèya, Bu, sala sèttong conto. Ju'-toju' bân-abân lagghu tadâ' lakona. Pas ngoca', "Jhâ' bâdâ orèng aberri' pèssè 5 juta roko' endâ'." Sè aberri'â sapa? Ma' lajâng-lajâng pèkkèran. Ongghuna jhâ' ta' osa nya'-bânnya', wa, poko' ghân bâdâ jhâ' andi'â pèssè 3 juta bân bulân. Sè aghâjiyâ sapa? Ah, nèka pon maulana. Tamaso' lanjhâng ngen-angen rè mèkkèr sè bânnè andi'na abâ'. Adhu, ta' dhuli jembhâr orèng nga' nèka, ta. Ta' dhuli jembhâr, ta. Abâ' èparèng sepeda motor sè arghâna 10 juta. Ma' alèrèk ka sè 15 juta. Adhu, arèya sala-sala. Salsal. Dina pas sabâ' èpèkkèr, sabâ' èpèkkèr, dhunnya jiyâ ta' lè-mèlè orèng. Orèng sè ètèngghâ'i dhunnya bellun tanto abâ'na jârèya orèng bhâghus. Orèng sè èsandherri dhunnya jârèya bellun tanto kèng èkanèserrè Allah. Enjâ'. Enjâ'. Justru kadhâng orèng sè ta' patè ta'at ka Allah, sè dhunnyana taker car-kalacèr. Dina ta' osa iri, jhâ' dhunnya ta' lè-mèlè orèng, padâ bân lala' dhunnya nèka. Padâ bân lala' dhunnya nèka, sè manis padâ bân ètè nyandher. Ka sè bâdâ paè'en padâ bân kopi, nyandher. Mala sè cèlo' padâ bân tapai, akarobung kèya. Kadhâng rowana sè bâru èsandherri, iyâ, kok. Dina. Dina. Tèngghi pangkat, bellun tanto kèng karna abâ'na bhâghus. Kan kaulâ kadhâng setuju ka nyanyina Rhoma Irama, kaulâ kèng ta' onèng nyanyi. Kaulâ bânnè Kè Kholil Yasin. Kè Kholil Yasin kan nyaman sowarana, mon kaulâ soro nyanyi, sampèyan ta' ngèdingngaghi, ya, kan? Kaulâ mon neng mobil, mon kaulâ la bhâghusân nyetel laguna Rhoma Irama, harus sambi ngajhi. Sambi ngajhi, mon lagu lambâ' rè sambi ngajhi, apa polè ka laguna Rhoma Irama. Sambi ngajhi ro sambi. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya, tapi karena takwanya. Kèng sè anyanyi todus kok. Iyâ, engko'. Ella, ta' osa coba aja. Ella, Di. Kaulâ marè abâlâ ka Tad Jalil, kaulâ lambâ' noro' kèya jhâr kori Tad Jalil. Kèng adâ' pèra' ambu ghân tokang adzan, kaulâ ta' terros, Tad. Sowara jhât pèra' cocok ka tokang adzan, pèra'. Ongghu, apa molè bhâi sawèr? Ula, pèra' salsa. Kaulâ bân ajunan, tandhâna orèng èkanèserrè bân Allah bân pojhur pèra' sèttong, Bu. "Man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Orèng mon endâ' ta'at ka Allah, jâ-kajâ kaangghuy atoro' parèntana Allah, jârèya pojhur berarti. Orèng pojhur panèka bânnè polana sè bânnya' dhunnyana, orèng sè kellar jâ-kajâ kaangghuy ta'at ka Allah. Kaulâ bân sampèyan rè ta' ngartè ka hokom, kèng mon ka bhârâng haram pas cè' tako'en, jârèya berarti orèng sowarghâ jârèya. "Innallaha yuhibbul 'abdat taqiyyal khafiyyal ghaniyya." Allah palèng senneng ka kabulâ nomer sèttong at-taqiyyah, abâ'na ngastètè. Makè rèng budhu, ta' endâ' mon ka pèssè haram, jâ. Aro berarti rèng sowarghâ, Bu. Karna kadhâng sè ta' patè tao ka haram, orèng sè jhât pènter, rowa. Aro ta' patè ngartè ka haram, jâ. Makè tao jâ haram. Kèng tema ta' ngartè, wah. Nyo'on sapora. Sè ngoca' korupsi dana haji aro orèng pènter kabbhi, wah. Bâ'en apa sè korupsi jâ' rèng ta' dhâddhi apa? Jâ' lè-calèyan ka orèng sè korupsi, la. Kaulâ bân sampèyan rè kan ta' korupsi, bânnè polana soccè. Kèng polana tadâ' sè èkorupsi, yâ. Nah, jelas-jelas, yâ. Ma' polè tèkèr tatemmo bân pèssè miliaran bân triliunan. Rowa jhâ' urusan tabun, yâ, èpal-pal ko'. Tabun ècopè'è, apa polè pas tatemmo bân triliunan, bân. Yang pèra' urusan tana sakèlan èrebbhu ko'. La, dinah ta' osa. Nyo'on sapora. Orèng pènter, dulun tanto abâ'na ngastètè ka hokom. Kèng kaulâ bân sampèyan orèng budhu, ma' laju tako' ka parkara haram. Parlo atanya ka kèyaè. "Kèyaè, manabi abdhina nyabâ' modal 10.000, nèng-onèng pas sè penerima modal ngoca' arèya ko' bisa aberri' ka bâ'en 20% è dhâlem sabulân, nèka hokomma kèngèng napa bhunten?" Mon ghi' endâ' atanya ro kan berarti tako' ka haram. Orèng nga' nèka rèng sowarghâ. Laèn bân orèng sè jhât kal-ngakalè ka hokom. Yâ, mon ngènjhâma, yâ, ko' bâdâ pèssè, tapè pèssè jhât biyasana èpajhâlân rèya. Arèya bâdâ hasanana rèya. Arèya engko' andi' pèssè, yâ, 1 juta. Enjâ' arè bânnè mabudhu, yâ, kèng bâ'en aberri'â hasanah bârâmpa. Wah. Ma' polè ènyamaè hasanah, ènyamaè husnul khotimah sakalè. Naraka jârèya. Iyâ kan pèra' budhu aobâ ka hasanah. Adâ, lakar bâdâ konsep hasanah sè teppa'. Bâdâ. Kèng hasanah nèka ta' èpènta. Sè èkoca' hasanah nèka enga' nèka, sampèyan ngènjhâma pèssè ka kaulâ, Kè. Jhâ' sakèng bâdâ kaulâ terro ngènjhâma pèssè ka sampèyan. Sanapa bhutona sampèyan? 250.000 pèra' ta' bânnya'. Yâ, yâ, yâ. Sanapa arè nèka sampèyan? Samènggu kaulâ. Yâ, yâ, yâ. Berri' 250. Kan èparèngè bân kaulâ, sampèyan terro asakalangkonga ka kaulâ. Ollè samènggu, sè 250 pon bâdâ, pas sampèyan èpabâli ka compo' sambi ngèbâ bherrâs satengnga kintal bân ghulâ 30 kilo bân roko' Surya 2 près. Yâ, opama, padahal kaulâ ta' mènta, kèng karna terro asakalangkonga, arowa nyamana hasanah. Mara jhâ' ghibâ ghellâ', arèya hokom. Sampèyan ngènjhâm pèssè ka kaulâ, kaulâ ta' tamènta. Nèng-onèng sampèyan ngèbâ roko'. Sabâddhâ ghâllu mon la ta' parcajâ jhâ' saprès. Ngèbâ, "Bâh, arèya apa rè ma' bâdâ roko'?" "Bhunten, Kè, kèng terro la, la, la. Bhunten, kèng terro asakalangkonga, bhunten, bânnè kèng napa-napa nèka." Kaulâ lè' rè-sarèyan ènjhâman ka bârâ' ka tèmor, ta' apangghi kèng apa, kèng bellas nèserra sampèyan nèka sè bârâ'. Ella, la, ko' mara jhâ' nga' jârèya, engko' rè kèng ongghuwân bârâ'. Bhunten, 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 ta' langkong tarèma'aghi. Arowa nyamana hasanah, sè aberri' ollè ghânjhârân. Bânnè sè aberri' otangan sè atanya hasanah. Iyâ, bân aberri' hasanah bârâmpa. Kakan hasanah jârèya. Coba pèra' hasanah. Adâ' rè la bâktona, iyâ la kol 10 la. Iyâ, makè korang mon la tadâ'. Makè korang mon la tadâ', iyâ, bârâmma. Ngènom ghâllu. Bismillah. Torè, torè, yâ, torè dhin sampèyan. Adâ' la. Tuh, kan. Orèng tanè, orèng budhu, kèng ma' cè' tako'en ka haram. Iyâ, rèng sowarghâ jârèya. Ongghu rèng sowarghâ. Orèng mon kèng, mon ta' kèng rèng sowarghâ, Bu, ta' kèra tako' ka haram, jâ. Ènyarèyaghi cara, pèra'. Dâri budhu'â nobâ ka hasanah. Iyâ, ongghu. Ngaran jâ, bânnè tadâ' hasanah, bânnè ka bânnè. Kadhâng dâ' nèka lho, kadhâng dâ' nèka lho. Arè parèngna conto sè palèng ghâmpang, la. Kaulâ terro ngènjhâma pèssèna, Kè. Bârâmpa? 10.000, kèna. Yâ, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Èpatao pèssèna 10. Yâ, yâ, yâ. Abâssaghi, 10. Jelas rè 10. Nah, parèng ghâllu, ghâllu. Dâjâ, dâjâ. Pècèttaghi ghâllu. Nah, pècèttaghi. Pècèt, lho, pècèttan rowa riba. Mara, korang bârâmma, bân? Iyâ, mara bâdâ pèssè ko' 10. Iyâ, la jelas, la, kèng pècèttaghi ghâllu. Pècèttan arowa riba. Sabbhân-sabbhân maotang, kèng mon ngala' manfaat dâri otangan, riba. La, la riba, jhâ' ngalbângan. Engko' ngènjhâma pèssèna, Ka', mon apa, yâ? Yâ, arèya tahlilan rèya, Ka'. Ajhângnga tahlilanna rèng seppo rè bâgi kan ghi' lèlo' tello'en, yâ, ghi' karè pa' arè aghi' pèssè pegghâ' ko' la. Bhuto bârâmpa bellè? 10 juta. Berri' 10, yâ. Ngaghâ' ètampanè, ello' ghâllu. Engko' aberri'a ka bâ'en sè pentèng, ollèna bherrâs sè juwâl ka engko' dhâggi'. Ta' ollè jârèya, jâ. Mara, korang bârâmma ghi', mara. Wah, urusan èyakat laèn, adâ' masalah, dâ'. Yâ, Lè', bârâmpa bhutona bâ'en? 10, iyâ, 10. Lu, lu, ra, Lè'. Bâ'en bân jhânjhiyân bân sapa, Lè', juwâl ka sapa bherrâssa, marè jhânjhiyân jârèya la bân orèng. Enjâ' ghi', Ka', tadâ' sapa. Mon kèng ta' jhânjhiyân bân orèng, arapa ra mon èbelli engko'? Bâ iyâ ta' arapa jâ' la, Ka'. Wah, parkara laèn ghânèka. Siap, napa bhidhâna nèka? Iyâ laèn. Sè ghellâ' tadâ' hubunganna bân otangan. Buru ollè, arèya èkaè'aghi bân otang, jârèya sè dhâddhi ta' ollèna. Kan bhidhâna pèra' sakonè'. Azina bân anika bhidhâna sakonè' pèra'. Orèng azina palèng rajâna dhusa. Kèng orèng anika apolong tèdung palèng rajâna ghânjhârân. Rassana padâ, mala asennengngan sè anika, ta' osa tek-ngètek. Sè mabhidhâ pèra' sèttong, qabiltu. Zina palèng rajâna dhusa, gara-gara pèra' ngoca' qabiltu dhâddhi palèng rajâna ghânjhârân. Qabiltu nikahaha, kalabân mas kabin roko' opet salèncèr, qabiltu nikahaha bidzalik. Essa la. Dhâddhi palèng bhâghus ibâdâ. Laèn, bhidhâna pèra' sakonè'. Akad nèka parlo, ya, dhâddhi nga' nèka. Arèya ma' pahabân ta' budhu'ân apa, palèng pa'-dâpa' ka man-dimman, dâ' la. Terakhir, abân ta' bhâjângan, ta' langkong, ta' langkong. Kaulâ jâgâ. Jâgâi, jâgâi. Para bhâjâng apa? Ting, Ting, entarè, Ting, syutingan, Ting. Mè' teppa' ka korsèna. Ya, kaulâ bhâjâng. Ya, mon Molodhân taon mangkèn, kaulâ abhânta nèka malolo, kodhu bâdâ nèka, ta' ollè tadâ', kodhu bâdâ. Tan-tarètan sè samè molja, tandhâna orèng sè jhât dhusana èsapora bân Allah, bân ta' kèra nyèpper ka naraka. Pasèra panèka? Abhâjâng. Orèng mon pon abhâjâng, insyaallah ta' nyèpper ka naraka. Sè penting jhâ' atokaran bân tatangghâ bân tarètanna. Kèng mon ghi' ta' nyapa bân tarètanna, ya. Apa polè sè atokar pas bân rèng seppona, pas pacelleng dâina. Ghursong bilâ sojud, enggak. Adâ', pagghun nyèpper ka naraka. Orèng mon ghi' ta' nyapa'a bân tarètanna, ya, abhâjâng neng masjid. Ma' ka langngè', ka ghentèngnga masjid ta' dâpa' bhâjâng jâ. Jhâ' pèra' ha, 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 pas dhuli nyapa. Jhâ' pèra' nyapa, arèya. La, kadhâng sè èkatokar parkara sè sepele. Apa polè pas atokar bân lakèna. Sampèyan pas atokar bân lakèna, mapeggel ka lakèna. Ta' nyapa pas matè, sampèyan wajib nyèpper ka naraka. Ongghu, ayyuma imra'atin matat, è dimma bhâi bâdâ bâbinè' matè, dhâbuna Kanjeng Nabi. Wa zaujuha radin anha, lakèna mon la ridha andi' binè padâ bân jârèya, dakhalatil jannah, jârèya pastè maso' sowarghâ la. Mafhum mukhalafana hadis panèka, mon bâdâ orèng binè' matè dâlem kabâdâ'ân lakèna peggel ka jârèya, jârèya pastè nyono' ka naraka, jârèya orèng binè'. Kan mon abhânta bân lakèna jhâ' sambi la mancella. Sè la mancella sè wicet bingkèng. Padâ bân cèrèt sakalè. Ya, orèng lè'èrra taghâr padâ bân pol-empolanna soko mon abhânta. Arapa mon rè-lèrè? Boleh. Mara abhânta rèng abhâjâng. Bu. Orèng abhâjâng bâdâ tatakramana. Kaulâ bân sampèyan atè pon ta' loros, pèkkèran pon ta' khusyuk. Kaulâ ta' abhânta khusyuk, kaulâ ta' abhânta pèkkèran asambhung. Mon pon abâ' aromasa jhâ' ta' khusyuk, pèkkèran car-kalacèr, ayu bhâdhân bâlâ kanan pateppa' ka tatakramana. Mon pon dâlemma ta' loros, lowar papèjjhâr. Orèng abhâjâng bâdâ tatakramana, orèng namoy mon ngangghuy ka tatakrama, tuan rumana senneng. Makencok toju', èngghi, èngghi, mator sakalangkong, ampon ta' mabi karèpot, abdhina ghân apangghi bân ajunan, ka'dinto ampon la cè' pèragghâ abdhina. Asokkor rajâ abdhina ghân èpapangghi bân ajunan. Mon ta' kèng rajâ paparèngnga Allah, ta' apangghi bân ajunan, kan. Arowa tuan rumana senneng. Mangkana sè bâdâ è kulkas èpakalowar kabbhi. Gara-gara senneng andi' tamoy padâ bân. Sanèka jhughân orèng abhâjâng, orèng abhâjâng nèka namoy ka Allah. Mon ngangghuy ka tatakrama, Allah senneng ka bhâjâng. Tatakramana orèng abhâjâng nomer sèttong, "Khudhu zinatakum inda kulli masjidin." Mon abhâjâng, angghuy-angghuy sè patot, sè pantes èangghuy abhâjâng. Allah sè adhâbu, "He manossa, Jhâ' sakèng paghâmpang dhâbu. Bân mon abhâjângnga ngangghuy sè cè' pantes èangghuy abhâjâng. Mon kaos la, Nom. La, aro ta' pantes. Apa polè kaos ollè ngeccèt. Atolès no drop neng è budi, adhu, la. Bâdâ ollèna obat nyamuk, kadhu. Atolès King Kong. Iku ta' èbâca dâpa' ka masjid, roh. Allahu Akbar. Jhâ' malandheng neng è adâ'na mata, bân. Ta' èbâca bârâmma. King Kong. Iyâ. Sakèng kaossa, apa, Ka', lengkana sè bhâghus, roh. Tabâjâ apa pendhâna. Ya, can-can rèngkona cabâjâ. Arèya ollè ngeccèt, wah, sè jago, ella. Empèyan èngghi kèya, Bu. Mara ruku, mon sè cèt la bâ-kèbâna lakè lambâ', ella sè ghi' la angghuy. Can lakè, "Ya Allah, ma' cè' serra'an ruku dhin bân jârèya, Lè'." "Iyâ, Ka', alhamdulillah, ya, èparèngè berkat." Cè' èman-kèmanè bân ko' penuh dengan kenangan. Iyalah, sè makè penuh dengan kenangan. Penuh dengan tu-teruttu' lah. La, la, sè makè ta' penuh, bânnè kenangan tu-teruttu'. Jârèya, Bu, lah. Jhâ' lambâ' jârèya katon cè' ngèbirâ ka bâbâ, yâ, Lè', apa kèng bân jhân lanjhâng? Bânnè, bânnè binèna jhân lanjhâng. Ger-ger. La, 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 la. Arèya kadhâng, Pak, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Arèya kadhâng ruku sè dhâng-ghântheng èpakalowar bilâ tarawiyân, pèra'. Mon atarawih, asalènan, du malem asalèn, du malem asalèn. Mon neng è bengkona, adhu. Sè rèng lebur yâ, Mas, polana arèya ris-liris, nga' rè tadâ', bânnè ris-liris, tor-bâtoran, wah, lora engen la. La, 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 oke. Sampèyan èngghi kèya, Pak. Mon pon sarong donggala karè eddhong malolo. La, iyâ. Pakè donggala karè eddhong malolo. Cè' la miri karè ellam malolo. La, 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 la. La, bânnè bâgina. Bân songko', cè' pèra' sèttong kabbhina, Pak. Pakala kabinè'an, padahal tokang alakona rèya, yâ, sè nyarè pèssè rèya. Kèng sè bânnya' angghuy arèya, yâ. Mara pèkkèr. È dimma bâdâ binè'an andi' kodhung 10 bighi'? Jâ'. 40. 60. Settèlan attas bâbâ. Tanya'aghi ka tokang sarèna, è dimma bâdâ lakè'an andi' songko' la lèma'? Palèng bânnya' tatello'. Jârèya sè taghâr andi' tatello', ollèna hajiyân polè dhâddhiyâ. Normal la sèttong mon sè mellè. Adâ', sèttong jârèya èangghuy ka masjid Jum'atan, èangghuy ka tahlilan, èangghuy ka molodhân. Kadhâng èghibâ ngarè' polè. Kan pas songko' celleng tadâ' cocco'na sakalè, kan. La, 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 la. Mon ngadhep ka Allah, la, la. Mon pon abâ' ta' khusyuk, pèkkèran ta' asambhung, sajân tatakrama ta' èangghuy, pas napana sè arghâ'â bhâjângnga abâ' ka Allah. Ayo, kala' sè jhât parjhughâ èangghuy. Mon urusan alako ta' la ceng-kenceng. Urusan alako ceng-kenceng. Nomor dua, tatakramana orèng abhâjâng, mon tadâ' parlona jhâ' lako aghuli. Arapa makè ta' wèng-wèngan, omor. Ma' bâdâ rèng abhâjâng sambi ghâ'-èngghâ'ân, padâ bân sè capo' angèn. La nè-bânnè ongghu. Bâdâ kadhâng lanjhâng salajâ. Soko lanjhâng salajâ. Sè kacèr loros, sè kanan ètelko', na. Bilâ lesso sè kanan, ngallè. Arapa abâ'na? Nèka la lesso, ngallè ka sè kanan. Kadhâng lakè'an bâdâ sè co-loncowan, na. Arapa mon neng-enneng, na, ya. Ma' tadâ' lako ongghu, na. Napa orèng abhâjâng jhâ' ta' lè-ghuliyân? Aghuli pokok teppa' ka parlona. Sampèyan parappa'na kalèsma, opama. Neggu' tisu sambi abhâjâng. Ollè, can sapa ta' ollè? Bismillahirrahmanirrahim. Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sampèyan neggu' tisu ta' dhâddhi bhâtal jâ. An-nukha'ah. Napa ghi ghâmpang ghi? Pak, nyo'on sapora, nyo'on. Abâto'an sambi èpakalowar. Sabâ' ka tisu, tadâ' masalah. Anapa? Adâ' masalah. Ghâtel, ghâru, jhâ' patekker ghidreng arè mon ghâtel, ghâru, jhâ' sapa ta' ollè ghâru. Kèng carana aghâru, iyâ bâdâ tatakramana kèya. Saompama sampèyan ghâtel bâdâ neng è kanto, paneng-enneng, jhâ' nya'-bânnya' ghuli, abâssaghi kabbhi. Sabâ' nga' rèya, dhâk, jhâ' aghuli bân bâng-ghibâng, ma' lèta' rajâ ghuli. Sèttong, yâ, tonjhun ma' nga' rèya, bhâi, terros. Mara jhâ' pèra' lako aghellâ' arèya hokom. Paghuli papadâ bânto. Nga' nèka, nga' nèka, nèka. Anèka makè sabidhâk kalè sampèyan nga' nèka tadâ' masalah. Makè taker kolot adâ' masalah. Pokok rèya malolos, yâ. Sè rèng empèyan pas kakap. Pas di-budi, yâ, pas itu. Iyâ, pas dâ' tegghuna bhâjângan, yâ. Iyâ. Èng rengngè' ta' nèngghâ' lèkan, wa. Ghi' ta' nèngghâ' rengngè'. La yara la. Mon nèngghâ' marèn apes, kan. Ghi' ta' nèngghâ'. Masyaallah. Arèya. Jhâ' dhep kaadâ'. Anapa ma' ta' dhep kaadâ'? Panangghâlân bâdâ è adâ'. Arèya sè magisru. Masyaallah. Ta' la tangghâl 26, yâ. Pa' dâpa' ka Bang Mekar, apa, Pak? Bâdâ kèya Bang Mekar kèya, yâ. Ka kanca Bang Mekar jârèya ma' ko-mekko, bâ. Nah, yu, mon parappa'na bhâjâng, arè dhep ka bâbâ. Dhep ka pasojudhân. Nèka tatakrama nèka. Mon adhep ka adâ' rèng sabhârâng sè tangalè. Apa polè tolèsan sè ajhâlân rowa neng attas. Èbâca rowa. Sambi rèng-mamèrèng. Mohon matikan HP. Harus sambi èyantos kadhâng. Arèya kalowar apa, Bang? Tadâ' langkong. Lah, mon parappa'na aruku', maca subhana rabbiyal azim, ngabâs ka arah soko. Bânnè ngabâssaghi soko, bânnè. Pangabâsân bânnè ka pasojudhân, ka soko. Pangabâsân soko. Soko din dhibi', jhâ' ngabâssaghi sokona orèng. Bâdâ bhâi sè èabâssaghi. Kopol-empolna orèng padâ bân sèyongan, apa? Allahu Akbar. Nangalè, bah, kopol-empola. Masya Allah. Ma' teker pes-pas padâ bân rowa, yo. Èkagâgâri apa? Lala. Mon pa'-reppa'an Rabbighfirli bân tahiyat ngabâs ka rèbâ'ân, ngabâs ka rèbâ'ân. Bâdâ orèng atanya ka ghulâ nèka compo', "Ghi, bârâmma hokomma, ghi, Ra, bârâmma hokomma?" Orèng pa'-reppa'an tahiyat, bilâ adhudhi nga' rèbâ èpaghuli ka attas. Bâdâ sè ka kanan ka kacca. Kaulâ atanya, bâh, mangkèn-mangkèn. Sampèyan mon ta' onèng ka hokomma bân ta' tao ka parlona, arapa ma' èli-ghuli nga' dhiyâ, no? Bâh, bânnè kaulâ nèka, Ra. Kaulâ abhâjâng nangalè orèng tanangnga èpènga' nèka nga' nèka. Can kaulâ pèkkèr, bâh, empèyan nèka abhâjâng ma' polor ngabâssaghi tonjhu'na orèng. Ma' ta' tonjhu'na dhibi' pèkkèr. Wuh, ma' sala malolo, Ra, rèng atanya sala malolo, dinah molaè ta' jâwâb, bâh. Bânnè ta' jâwâb, bâghi pas rèng abhâjâng ngabâssaghi tonjhu'na orèng. Kaulâ nè bânnè, ongghu. Lah, sènga'. Sè terakhir, lèbât la bâktona, ambu la. Saka'dinto. Lu, arè-rè-lèrè bânnè kèng nonno', tengnga sakè'. Sè terakhir, adâ' polè la. Wudu'en pamapan. Orèng mon wudu'en mapan, yakin bhâjângnga mapan. Orèng mon wudu'en teppa', yakin bhâjângnga teppa'. Tandhâna wudu', sè kaulâ yakin onèng ka kabbhi wudu' nèka, pon. Yakin onèng ka kabbhi kaulâ ka wudu'. Sakèng wudu' sè bhâghus, sèttong tandhâna wudu' sè bhâghus, èkosot, anggotana èossowè, aro berarti bhâghus wudu'. Kèng mon la ta' èossowè bhâlâ kanan, jhubâ' wudu'na sampèyan. Bân mangkèn ta' osom, jhâ' orèng awudu' èossowè adâ' la, ècangrep pèra'. Ècabbhur ka dâlem tanangnga, pèntel, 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 è dâlem èsenta'. Mara kan jhât ngajhâri ka kabbhi. Soko sè kanan ènyek ngangghuy soko sè kacèr, soko sè kacèr ènyek ngangghuy soko sè kanan. Iyâ rèng aghembus rowa la. È dimma bâdâ rèng awudu', rèng marèna awudu' ongghâ ka masjid ghi' noro' bhândhârâ mi'na neng è tombâdhâ è dimma. Arè kan berarti jhât la marè dâri sabâ langsung alonca', Pa. Ayo, jhâ' kaloppaè. Mandhâr-mandhâr bâdâ barokah bân manfaatda. Mandhâr èpapangghiyâ parpangghiyân-parpangghiyân sè laèn sè langkong samporna. Ayo adu'a, Fika. Du'ana sebagaimana sè biyasa, maos Fatihah areng-sareng, bilâ dâpa' "Wa iyyaka nasta'in", bâli'i 11 kalè. Bâli'i bârâmpa jân? 11. Kaulâ parlo panèka. La koma enga' kaulâ sènga', Bu. Jhâ' maburungan du'a ngangghuy pèkkèran. Sabâb bâdâ orèng adu'a ta' dâpa' ka Allah ghârâ-ghârâ èpaburung ngangghuy pèkkèranna dhibi'. Conto, "Ya Allah, padâpa'aghi jhughân, Ghustè, ka Mekkah bân ka Madinah, dân padâna ka tatangghâ sè laèn. Amin." Marè adu'a, pèkkèran pas nyaot. Tapè ollè dimma macem-macem engko'. Apa sè dhâddhi, yâ? Iyâ, aro makè malaèkat ghimeng kèya, ro. Noro' bingung makè malaèkat. Can malaèkat, "Arè bâ'na tolos apa burung, ra-kèra, yâ?" Bânnè mon jhât burung ècorèt, ta' bân ko'. Arè proposal tolos mangkat apa, nyè? Ayo, pas du'a, maos Fatihah areng-sareng. Bilâ dâpa' "Wa iyyaka nasta'in", bâli'i 11 kalè. Sambi maos "Wa iyyaka nasta'in" 11 kalè, sambi karettekkaghi neng è dâdâ. Ponapa sè dhâddhi pèntana kaulâ bân sampèyan ka Allah? "Wa iyyaka nasta'in", karettekkaghi. "Wa iyyaka nasta'in", karettekkaghi. Sabâ' è lem atè jhâ' pakalowar. Mon èpakalowar, arè ta' dhâddhi adu'a, jhâ'. "Iyyaka nasta'in", cècèlan karè 10 arè, Pak. Can tatangghâna neng èdhi. Timbân pendhânan 10 arè, lè', tang bi' sadu malem, yâ lah. Arowa, tanpa burung, èdhi sabâ' è lem atè. Cukup di antara kita dan Allah saja yang tahu. Berbisiklah pada bumi agar langit segera mendengar doamu. Mari kita angkat tangan, biarkan Tuhan yang turun tangan. Ampon? Maos Fatihah areng-sareng, bilâ dâpa' "Wa iyyaka nasta'in", bâli'i 11 kalè, sambi karettekkaghi ponapa sè dhâddhi pèntana kaulâ bân sampèyan. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. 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 اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto ponapa sè bisa èatorraghi, mandhâr-mandhâr sadhâjâ kaulâ bân ajunan Sami-sami kèngèng syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Korang langkong nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.